Logati romagnola ormanlarda yetişen ve oldukça değerli olan trüf mantarlarını koklayabilme yeteneği ile bilinir. Bu yetenekleri nedeniyle trüf tarlalarında trüf avcılığında kullanılır. Bu köpek türü İtalya'nın Romagnola bölgesinden gelir. Logati romagnola köpekleri su seven ve yüzme konusunda yetenekli olan köpeklerdir. Tüyleri suya karşı dirençlidir ve yüzme konusunda yardımcı olur. Bu köpekler oldukça zeki ve eğitilebilir ve hızlı öğrenme kabiliyetleri, çeşitli komutları ve görevleri kolayca anlamalarına olanak sağlar. Logati romagnola sıcakkanlı, enerjik ve çocuklarla iyi geçinen bir türdür. Aile ortamlarında uyumlu ve sadık bir arkadaş olabilirler. Trüf avcılığı yetenekleri aynı zamanda genel olarak çok iyi bir koku alma kabiliyetine sahip oldukları anlamına gelir. Devamını bekleyin, devamı Part 2'de.